Takže čau zavraci, konečne ste sa dočkali a ja také hrysňurener. Konečne sme sa toho dočkali, konečne môžeme ísť hrať a pustiť sa do toho. No, ja som včera niečo hral na streame, konkrétne v pondelí, kto by ste nevedeli, lebo video vychádza ve stredu, takže aby ste si nemysleli, že v úterý, ale ja som hral v pondelí, keď mi došiel SňuRunner. Ale už som večer nenatáčil, len som dal stream, aby som vám trošku ukázal co a jak. No a my sa ideme vrhnúť na novú hru, a to z jedného dôvodu, aby ste vy tady v tejto Let's Play sérii o nic nedošli. S tým, že co sa týka kooperácie, tak kooperáciu vám ukážem maximálne na streame. Z toho let's play točiť nebudem, z kooperačného jazdenia. S tým, že kooperáciu budem robiť vždy u niekoho, nebudem... U mňa sa jezdiť nebude, aby sa nenarušila let's play séria. No, máme tady hneď prvý úvod. Ďakujeme, že nám chceš pomôcť s obnovou a udržbou prostredí po té, co ničivé povodní. Po té ničivé povodní. Potrebujeme pomôcť s opravou mostu, ktorý se zřítil. Je to naše jediné spojení s druhou stranou řeky. A teraz máme tady úlohy. Nejdřív musíš najít vyhlídkovou věž a porozhlédnout se po okolí. Pak budeš muset najít nákladák schopný přepravit materiál potřebný pro opravu mostu. Až bude most opraven, budeš se moct dostat do své první garáže. Takže jdeme na to. Nebudeme se zdržovat. Já jsem to už na streamě chalánom ukazoval, jakože už jsem to hrál. Takže ja už trošku vím co a jak. Takže, co sa týka ovládania hry, tak už to trošku mám zmáknuté. Takže nejaké ty tutoriály, jak toto, že když ideš drsným trenom, už prejde nízky stupeň, sice tiež spomalí, ale zase se zníži riziko uvíznutí. Podrž levý shift a pohni myškou doleva, čímž aktivuješ nízky stupeň. Teraz ten nízky stupeň nepotrebujeme. Vystačíme si aj na rýchlej onej. Tvoj náklad, jak má pohon na všechny 4 kola. Blablabla, dobre. Točiť kameru, dobre, super. Ríkam, ja som to už na streame ukazoval, takže tým pádem už vím co a jak v tejto prvej misii. Vím už co nás čeká, co máme spraviť a tak ďalej. Možná trošku stíším hlasitosť, lebo trošku to hučí. Stáneme to tak na 40. Tak. Ináč dúfam, že sa vám unboxing ľúbil. Mňa osobne unboxing bavil a byla to celkem prča robiť unboxing na taký krásny balíček. K takej super hre. No, my teraz pôjdeme vlastne k vyhlídkovej veži, ktorá sa nachádza vlastne tady niekde, v tom lesíku. My by sme si mieli dať mapu a GPS-ku, ale ja už vím presne, kde sa nachádza. Takže ja osobne GPS-ku nepotrebujem už. Ale aby sme si to trošku tak prešli, tak ukážeme si co a jak. Začínali sme tady. No a my sa máme dostať sem, takže si nastavíme takto GPS-ku. S tým, že GPS-ku si môžeme takto pekne upraviť, aby sme mieli presne podľa trase. Což je super, že môžeme si pekne tú GPS-ku upraviť. Není to jak v Mudrunneroch, kde proste máme len jeden bod a po ten bod jedeme. Teda je to už trošku lepší spravené, což mňa hodne teší, že je to už prepracovanejší a lepší spravené. No, môžeš otevřiť funkcie prečí si poškození o autech. O součástech, pardon. Tady máme ináč ukázané informácie o aute, aký má výkon, odolnosť, spotrebu paliva, jaké to je auto. No a tady si môžeme podívať, co máme v jakém stavie. Včil máme motor o 4 životy,
poškodený, takže už nemá 100 životu, ale má len 96. Ale to je v pohode, spravíme most, nájdeme garáž a sme v cajku. Takže asi tak nejak bych to povídal. S tým, že v Chillu vlastne robíme tutoriál, ja sa ten tutoriál posnažím co najrýchlejší spraviť. S tým, že po tento tutoriáli vlastne už môžete hrať kooperatívne, opravovať v garáži stejne, tak môže speciálne servisy nadstavby a prívesy. Podrobnosti o typech poškození a jejich vlivu na vozidlo nájdeš v kodexu, ktorý je dostupný na bisce SC. Ten kodex sa nachádza tady, keď dáte Escape. No a ten kodex vlastne slúži na to, že si dokážete zistiť, jaké sú náklady, a proste taký, ja bych to nazval taký pomocník, že vlastne vy, keď niečo nevíte ohľadne hry, tak si otvoríte ten kódex, vyhledáte, co potrebujete vedieť a tam to všetko pekne nájdete. Takže maximálne super. No a tady bych to asi skúsil vyoffroadiť. Skúsime to na veľké rýchlosti, či to vyjede. Poď, poď. Poď, Chevy, poď, to dáš. Zvládá to? Zvládá na parádu, úplne super. Ináč, co sa týka poškodenia, tak za to som si všimel, že keď do niečoho nabúrate, tak sa vám to zgrčí. Si môžete všimnúť, že nárazník je trošku pogrčený. S tým, že všetky vozidlá majú navijáky. Neviem, či úplne všetky, ale za to, co som videl vozidla, tak väčšinu mieli navijáky. Takže navijak tady máte na skoro každom vozidle, s tým, že priamo v garáži vidíte, ktoré vozidlo má jaký navijak, pretože tady vícero druhu navijáku. Ó, zadu jaké krásne vrtule. No a tady máme našu rozhľadňu. Tieto rozhľadne nám slúžia na to, aby sme si odhalovali mapu. V MudRunneri sme si odhalovali časť mapy tým, že sme našli vlaječku. Tady máme rozhľadne. No, potrebujeme väčšie vozidlo. Otevri mapu a prohľadni si okolí. Nájdi náklaďák schopný prevozu nákladu, prevozu materiálu, ktoré sú zapotrebí k opravy mostu. Takže my si včera otevreme znova mapu. A teraz už vidíme více, už vidíme, co tady všecko je. S tým, že náklaďák máme tady. A prívies, ktorý nám dosť pomôže, máme tady. Takže my si zajedeme pro náklaďák a potom si zebereme ešte aj prívies. Takže poďme na to. Takže jedeme včiu pro ten náklaďák. Až včera som túto hru hral 5 hodín. Ešte aj mimo live som potom hral. A ako... Tak bych to za to, tak mne sa to ľúbi. Je to MudRunner, môže ísť, dá sa povedať, že do kopru. Obrátiť tam to. Toto je lepšie než MudRunner. Ale ač ľúbi sa mi, že tady zanechali aj pohľad kamery z MudRunneru. Ten je akože super, lebo na ten som bol zvyknutý. Krucinál. Nedriftuj. Tady máme náklaďák, tady je náklaďáček. S tým, že ako tento náklaďák není bukvi, co no. Môžeme si ho kúpiť, ale... Kúpovať ho určite nemôžem. Nachází svoj první dálniční náklaďák. Tento náklaďák určený k jízde po silnici, takže nemá žádné terénní funkce. Skús s ním nesieť do močálu nebo do hlubokého bahna. Podrobnosti o rôznych typech nákladí ako nájdeš v kodexu, ktorý je dostupný z oného. Takže dáme si Včko, zhasneme motor, klikneme si na vymieniť auto. Tak a už máme nákladák.
Horší je, že tento nákladák nemá ani 4x4, ani 6x6, prostě je to len nákladák, který tahá, no pardon, 6x6 má, ale nemá uzamykatelný diferák, což je dost velký problém. To je dosti velký problém, že to nemá uzamykatelné diferáky. No, my musíme naložit drevo. Ale počkat, my tam potřebujeme aj železné nosníky, že? Takže podíváme se na zakázky. Radnice železné řeky, renovace starého mostu. Potřebujeme kovové nosníky a dřevěné prkna. Ale keď si podíváme tady v prívěsoch, tak tady máme prívěs, který má toto je, čo nevím, tento také ne, tento. Tento má dřevěné prkna, dva kuse, takže ten my potřebujeme, ale my ho budeme muset odtáhnout, vytáhnout navijákem. Navíjak má i tento nákladák, takže my si ho musíme vytáhnout navíjakem, bo tady v této vodě nemáme šancu, aby jsme uspěli. Aj, aj, aj. Nedočáhneme. Musím najít trošku blíž, aby jsme dočáhli. Ty vole. No a v čil bude sranda. Čil bude sranda, keď tam zostanem v tom blate. No naštěstí jsem si dobře najel a dá se to. Ináč hodně se mi líbí to, že jsou funkčné zpětné zrcátka. Jako za to big up, bomba. A to všecko se dozvíte v finální recenzi, která vyjde cca za 2 až 3 týdny. Při nejlepším za 2 týdny, no. Záleží to, jak budem stíhat, no. Na recenziu pro vás mám 3 týdny. Tak, jdeme si pro ty kovové nosníky, jdeme si jich zebrat. Doufám, že tu cestu, kterou jsem prejel sem, tak prejedem v pohodě. Do města se dá ještě dostat jednu cestu. Tady doprava a doufám, že to prejedeme. Takže my musíme dojet sem do městského skladu. Doufám, že tato cesta doprava nebude až moc rozbahněná. Takže jestli bude moc rozbahněná, tak jsme trošku celkem v prdeli, no. Hlavně to neprevrátit. Tak, super. Co to je nějaká zkratka? Aha, to je cesta k té rozhlední, tak to nic. To je cesta k rozhlední, to nás nezajímá. My se nepotřebujeme dostat k rozhlední, ale my potřebujeme se dostat včiu do města. No tady já si pojedem trošičku krajem, abych nejšel po tom blatě úplně. A tak mě to stahuje do toho blata, což je super. No a jsme asi v prdeli. Mámila rozmila, jsme v prdeli. Musíme na pomalším kvaltě.
jestli to něco pomůže, ale nemáme tady uzávěrku, to je ten problém. Nemáme na tento vozidlo vůbec uzávěrku, takže je trošku dost problém to projet. No, že by jsme to nakonec vyjeli. No, tak jsme pěkně v prdeli. Nic, zatáhneme ručnu. A budeme se muset navijákovat. No a začíná nám pršet, což je též dost problém, protože to bahno bude ještě horší tím, že nám začíná pršet. No pojeď, jeď, jeď, tahaj se. No bez toho navijáku to asi nedáme. Je to celkem hardcore bez toho navijáku, tak nemáme ještě k tomu uzávěrku. Keby jsme měli aspoň uzávěrku, že jako dalo by se nějak, ale máme uzávěrku, to je ten problém. Bez té uzávěrky to nevědeme len tak lehko. Tady snad nějak to ještě vyjedeme, uvidíme. No a tak radši se budeme držet tady toho kraje, kde není až tak blato. Ale není to bůh ví co, no. Když nemáme ani tu uzávěrku, ani 6x6, protože to tady tahají, toto je vlastně 6x4. Čiže máme 6 koles, ale jsou hnané iba 4 kola. No, respektive tady jsou dupla montáže, takže hnaných 8 kol z 10. Což tež není bůh ví co, mít hnaných 8 kol z 10. Protože přední náprava není hnaná. Není hnací, pardon, je iba hnaná. No už tam dáme normální rychlost a už valíme. Super, parádička. Jsme se z toho nejhoršího dostali, už jdeme k tomu lepšímu, což je paráda, konečně. Už jsme konečně na tom lepším, takže už normálně můžeme valit, jdeme na asfaltku. Mě osobně začalo bavit hrát z interiéru, my si to také určitě více vychutnáte z toho interiéru, než kdybych jezdil ven z exteriéru. Z toho interiéru také zajímavé, že vlastně vidíte to z toho pohledu prvé osoby. A více si to vychutnáváte. S tím, že do hru ještě nemáte zakoupenou, tak v popise máte linky na obchody, kde si můžete hru zakoupit. Trefím tu značku. Ty krásu, tak to byl milimetr. To byl milimetr. Takže správa nákladu. Dobré, naloženo. Vej, takže my potřebujeme na tu zakázku dvě dřevěné prkna a jedny kovové nosníky. To máme. Ono co se týká nákladu, tak tady se náklad počítá v jednotkách. V jednotkách znamená v, ale kolko palet vlastně. Když tak zeberete, tak kolko palet máte naložených. Já mám včul dvě palety dřeva naložené, dřevěných desek, teda prken. A mám jednu paletu kovových nosníků, čiže jednu jednotku nosníků.
Wow, to bola dobrá šupa do oného, do toho hydrantu. Blbie som si nadiel. Počkať, my vlastne včiel kade. Jo, to bude včiel zaujímavá cesta. Čo musíme prejsť tady to, ale tam to bude fest zaujímavé. No nevadí, inakade sa nedá. Inakade sa nedá, takže musíme ísť tady. Nevadí, nejak to zmákneme. Hlavne si musím trošku vícej nadjíždať. Kvôli tomu, že vlastne máme za sebe ešte aj prívies. Že kvôli tomu príviesu, aby sme nieco nesundali. S tým, že zatiaľ budeme používať toto vozidlo. Ale co som už akože s chalanama zistil, tak dostaneme nieco lepšího. A to dostaneme prímo v garáži nieco lepšího. Nafta je zdarma, stejne ako opravy tanku pri každej vhodné príležitosti. Super, takže naftu máme zadarmo. Môžeme jezdiť koľko chceme, je paráda. To bych bral aj v realite, keby bolo palivo zadarmo. A opravy zadarmo, ty kokos, to bych bral. Bych jezdil offroad furt. Celkem zaujímavé, že tady toto celkem v pohode tahá. Ve hře narazíš na různé druhy terénu, ako je silnice, hlína, bahno, hluboké bahno, voda, kamenité svahy, sníh a led. Pouze ty nejskúšenejší řidiči s dobre vybavenými vozidly zvládnou jízdu na jakémkoliv terénu. Když máš pochyby, není hamba se nebezpečí vyhnout. Podrobnosti různých typech terénu najdeš v kodexu. Tak jako já osobně mám už něco odjezděné v Mudrunnery, takže jako já nejsou nějaké štěňa offroadové. A v realitě tež se zaujímám o offroad, takže vím co kade jak. Takže já osobně berem každou výzvu. Aj kebych tam měl zostat po podvozek, já to dám. Proste budem to vyskúšať a keď tam zostanem na podvozku, tak zostanem na podvozku, tak sa vytáhnem navijákem. Ale pokiaľ to pôjde, tak bez navijáku a idem do každej výzvy. Takže super, už sme tady pri moste. My si musíme teraz, ja som si tú zakázku zapomiel aktivovať. No, aktivovanú ju máme. Nyní jsme připraveni opravit most. Tato auto má na místo toto je tam tato, ale dobré. Má nákladní prostor. Nákladňáky přívěsy mají různou kapacitu, která se měří v jednotkách. To je to, co jsem říkal. Toto auto uveze dvě jednotky nákladu, takže dvě palety. Ale dvě palety dřeva. Ale ne kovových nosníků. To uveze iba jeden. Najdi materiály, ktoré potrebuješ k opravy mostu a doveze na stavnište mostu. Ďakujeme, my už ich tady máme. Takže ideme to vyložiť. Správa nákladu. Takže toto vyložíme. Takže vyložili sme kovové nosníky. A vyložíme drevené prkna. Myslím, že by odkiaľ zebrali ten asfalt, ale v pohode no. Získaš li z těch zkušeností, postoupíš na další úroveň. S každou novou úrovní se ti ke koupi zpřístupní nová auta a nadstavby. Obdobně se některé úkoly odemknou až po dosažení požadované úrovně. Stiskem F4 otevři svůj profil. Už jsem se lekl, že Alt F4. Takže tady máme náš zkušenostní profil, my jsme už dvojka level. A máme tady Michigan, Aljašku, Tajmír. My máme za ten Michigan na 5%. To sme iba začali. Máme 8000 peniesku, máme dve odemknuté vozidla z 8, odemčené vyhlídkové vieže 1 z 26, vylepšení 0 z 21 a za tak sme si zarobili 3000 a ujeli sme 3 km. Vzdálenosť je meraná v metroch. Dokončené misie 3 z 82 a vlastníme dve auta. A tady máme ešte štatistiku multiplayeru. Co sa týka multiplayeru,
tak multiplayer funguje kooperatívne. Takže zarobili sme si 2100. Za každou splnenú zakázku získaš peníze a skúsenosti. Bory, za každou objavenou vyhlídkou vieš, získaš skúsenosti. Skúsenosti ti umožní odemýkať nové úrovne řidiče, ktoré potrebuješ pro získavanie nových vozidel a vylepšení. Svůj postup môžeš sledovať z nabídky profilu F4. Super. To je to, co sme včiu potrebovali vedieť. Most je opravný a tobie sa podržalo dokončiť první zakázku. Nyní je miesto Niny, no dobre, propojené se zbytkem regionu. Teď najdeme tvoj garáž, ktorú máš nyní označenou na mapě. Najdi cíl. Takže cíl by sme mali mať tady. Takže my sa vydáme na cestu do garáže. Ale aby to byl väčší hardcore, tak spravíme co? Ne, nepojedeme tam. Nepojedeme tam, ja som tam měl v multiplayer, ja skoro som sa posral. Takže tam nepojedeme, nebudeme robiť blbosti. Počkaj, garáž je... Garáž je doprava. Takže jedeme ke garáži. No ale akurát toto bude tiež trošku hard time cesta. Ale my to zvládneme. Sice s týmto nákladňákem to bude celkem hardcore. Ale nejak to musíme zmáknuť. Musíme si tak či tak dovést nákladňák do garáže. Dáme redukciu a snáď sa vyhrabe odtát. No, na redukcii sa už hrabe. Super. Aspoň na tej redukcii to jede, no. Ináč, tady máme vyhlídkovú väžu, ale... Ja osobne si na tú vyhlídkovú väžu moc netrúfam, pretože tipujem, že tam zapadnem z túto herku. Hráčik na tú vyhlídkovú väžu pojedem s nejakým... ...terenákem, s nejakým offroadem. Buď s tým Chevy. Co tady máme toho Chevroleta. Alebo... ...si zajedeme s druhým nákladňákem, ktorý dostaneme v garáži. Ja vím, spojujem vám to, ale ja som to už trošku hrál, takže... ...už nieco vím. Aha, do budúcna budeme aj vedieť, lebo s chalanama sme dohodnutí, že chalanom budem chodiť pomáhať, ale oni mne majú zakázané chodiť pomáhať. Z jedného dôvodu, aby sa nenarušila táto Let's Play séria a aby ste vy videli veškerý postup v tejto hre a aby výsledná recenzia byla zdokumentovaná v Let's Play sérii. Čiže vlastne na konci, keď budem robiť recenziu, tak budú použité zábere z tejto Let's Play série. No, ne zábere, ale poznatky z tejto Let's Play série. S tým, že plus budem získavať poznatky aj tým, že budem hrať s chalanama v multiplayeri. Ale vy si môžete užívať pekne takto moju Let's Play single player sériu. Nechcete, aby točil kooperáciu, pretože z toho by ste nemieli vôbec nic. Pretože chalani sú, každý z nás, ktorý tohto hrajeme, každý sme na inačí úrovni. Poviem príklad Marek, ten už má Michigan skoro hotový. Tondík, ten má Michigan úplne hotový. Takže ako, nemili by ste z toho tú postupnosť. Proto Let's Play bude vychádzať len ze singlu. A kooperácie môžete vidieť na livestreamoch ode mňa. S tým, že môže sa stať, že nejakú tú... nejaký ten single budem točiť aj ve forme streamu, keď bude nejaká veľká zakázka, aby som to stíhal do toho času spraviť. Abych nemusel tú zakázku strihať na 2-3 díle. Aby ste si to mohli užiť se mnou, lebo niektoré tie zakázky sú tak zaujímavé, že to sa nedá spraviť timelapsem. To nejde proste. Možno by sa to dalo spraviť timelapsem, že bych vám vlastne tú
tu trasu nejak timelapsoval, ale uvidím ešte, či sa rozhodnem. Možno tú trasu, ten prejazd, niekde budem robiť timelapsem, ale to si potom až tak neužijete. Takže, podarilo sa ti objaviť první garáž. To, co sme spolu dosud dělali, je základ celé hry. Průzkum okolí, objevování vyhlídkových věží, plnění zakázek za odměny a hledání garáží, kde si můžeš vylepšovat či kupovat nová vozidla. A teď pojďme dovnitř. Takže jdeme dovnitř do garáže. Tady máme hned prvé vylepšení. S tím, že vylepšení je pro tohoto Fleestara. Ano, kterého tady máme. Na svých cestách můžeš najít různá vylepšení, ne všechna použiješ, no, ne, prostě vylepšení můžeme nacházet aj pro inače vozidla, než na vozidlo, které akurát šoferujeme. No, my si tady musíme někde vypojit vlek, vypojíme ho tady. A my spravíme hned prvou věc. Zakázka dokončená. Dojď do garáže, v garáži, blablabla, uděláš ze svého auta skutečnou bestii. Místní močály se stanou tvým novým hřištěm. Až se nachystáš, přijmi zakázku a vyraz na cesty. Děkujeme. Já ještě toto otáhnem, toto auto. Takže otáhneme si ho takto. Do garáže a my sa sami presuneme do garáže. Garáži parkuješ, vylepšuješ, prispôsobuješ, kúpuješ a prodávaš auta. Ale rovnež odsud môžeš cestovať do iných regiónov. Garáž musíš pred odemčením a použitím nejprve najít. Garáž sa nenacházejí na všech lokacích, takže si vždy pamatuj, kde je ta nejbližší. Takže to znamená to, že rôzne títo štáty, jak je Michigan, Aljaška a Tajmír, tak sú tu oblasti a v tých oblastiach sa nemusí nachádzať v každej garáž. No a my tady máme toto GMCčko, ktoré hneď ze šupy prodáme. S tým, že môžeme si podívať vlastne aj štatistiku vozidla. Tady máme výkon, odolnosť, spotreba paliva. Ja osobne bych ho dal ponechať. Tak. My teraz nejdřív náležko dokončiť cestování do Prekinka. No tak ideme teda na Aliašku. Tak ideme na Aliašku ešte, aby sme si odemkli ďalší lokáciu. Musíme si ju odemknúť, aby sme mohli pokračovať. Takže cestování 6/8. Garáž je prázdna, protože tvoje auto je pořád ve skladišti. Přesun se do skladiště a podívej se, jak to funguje. Tady máme skladisko aut. Můžeš uložené auta nasadit na místo. Že my si včil, ne, nechceme prodat. Tak, čo si můžeme vlastně auto zvolit a můžeme jet s tím autem. No a my vyjdeme z garáže, víte náležce, teď když znáš základ hry, můžeš klidně zkoumat okolí, přijímat zakázky, vylepšovat či kupovat nové vozidla a dobývat divočinu. Plnění zakázek na Aljašce může být kvůli počasí těžší. Pokud se chceš lépe připravit, můžeš se vrátit do Michiganu a Aljašku si nechat na později. Nezapomeň zkoukat nezmapované oblasti, objevovat vyhlídkové věže a spouštět zakázky z nabídky mapy. My aj půjdeme do Michiganu, protože tady na tu Aljašku si musíme
Musíme si najskôr vybojovať snežné retaze, pretože bez snežných retaz budeme v prdeli. A tady sa posereme z toho. Tohle je prodaná príves, tady môžeš kúpať a prodávať príves, na ktorých sa preváži náklad. Takže my môžeme prívesy prodávať a kupovať, to je super. Takže ideme do garáže, zase si vozidlo dáme ponechať, čiže dáme ho do skladišťa a presuneme sa do Michiganu, do Černej reky. Černá reka, Michigan, USA. K nehode, pri ktoré sa souprava zlomí, dojde tehdy, když kola prívesu začnú prokuzovať a točí sa rýchlej než kola. Aha, to je to, co Marek líkal. Jo, jo. Takže my v Chill nemusíme takto jít, ale my si tady vyhledáme Chevroleta a toho si môžeme takto pekne vrátiť a my sa presuneme do garáže. Rozmýšľam nad tým, že co sa týka vozidel. Tady máme prodejnu aut. Tady môžeš kupovať nové vozy, niektoré sú uzamčené. Uzamčená auta odemkneš tak, že dosáhneš požadované úrovne. No, my sa podívame, co tady máme za vozidla a podľa toho sa rozhodneme, co a jak. Tady máme ten náš Fleestar, International Lloydstar, co to máme, International Pistar. Mám nejaký popis, všestranný nákladní vůz slouží mnoha účelom ve veľmi rozličných podmínkach. Díky své všestrannosti a nízké spotřebe se hodí stejně dobře k průzkumu ropných nalezišť i svozu odpadků. To mi vypadá celkem dobré. Ale máme tady takéto telo. Ty vole, to by bylo celkem cool také něco mít. S tým, že vidíte, že tady je kopu vozidel různých. A tady různé vozidla, různých značek. Které, s tým, že některé vozidla nejsou ani dostupné v USA, že se nedajú koupit. Chceme si ich zakúpiť potom. Máme tady různé vozidla. S tým, že my vlastně já osobně se nechám za tohoto ševíka. Takže další offroada máme Hamra a ten jakože nemáme preskúmaný ony, takže bohužel nemáme ho dostupný, takže budeme jezdit s tímto Chevy Blazerem, nebo toto je Chevy CK, s tím, že my si ho můžeme přizpůsobit a upravit. Tým, že my si ešte zebereme tohoto Freestara. Tak, už sa nám opravil. No a počkať. To si dáme tiež ponechať. To máme 63 tisíc. Čiže kolem 70 tisíc by sme mieli. Čiže za 70 tisíc by sme si mohli kúpiť nejaký lepší stroj. Lenže keď si porovnáme GMCčko alebo Freestara, tak nemáme tu... My by sme si mohli toto kúpiť vlastne. A nemohli, 83 tisíc. Takže my za to nemôžeme kúpovať žiadne nové vozidlo. Takže keď si podívame, tak máme maximálne... Počka, 31 na 27? Ale mi to ukazuje nižší. Ten je za 32. Jaj, lebo už má nadstavbu. Freestar nemá nadstavbu, tak je iba za 31. Takže tu máme aj tak, tu máme 60. 63 tisíc, to už nám nepomôže. Nevadí. Zebereme si včiu Chevyho. No a Chevyho si trošku pravíme. Dáme mu trošku ináčí nátier. Dáme mu jaký takýto, alebo takýto mu dáme, tento je celkem cool.
Takže nanést barvu, šup. Tady v prispôsobniach máme tady prevodovku, zaviesení, nic. Môžeme mu kúpiť väčší kola, ale nemáme dostupné väčší než 30 jedničky, takže to sa nám ani neoplatí za tát kupovať. Diferáky, nic, nadstavba, nic. Šnorchel môžeme mu kúpiť, ale ten je nám za to zbytečný. Motor nemáme, prevodovku nemáme. Navíjak, ukáž. Autonomní navíjak. Slabší sestava s navíjakem a vyhrazenou jednotkou batérie není tak silný ako běžnější varianty, ale dokáže fungovať i tehdy, když je motor vypnutý či zadušený. Tak to je super. Tak to je lepší. Jaký je, má to nějaký rozdíl a nějaký, není tam napísané. Sestava s malým trním navíjakem s proměnou délkou lana a tažnou silou pro ty, kteří nechtějí uvíznout uprostřed bariny až po okna. No, uvidíme. Každopádně, my si musíme včas zabrat toho Freestara. Tak, toho si zebereme a toho si upravíme, protože tento Freestar bude vozidlo, které nám teraz bude zarábět peníze na zakázkách. Ano, toto vozidlo nám bude zarábět včas. Protože na toto vozidlo máme vylepšení a to konkrétně vylepšení tady AVD, RVD, takže máme priraditelná AVD, což znamená, že ono to mělo včil len 4x4, ale my včil máme už aj uzávěrku. Což znamená, že my včil máme už aj 6x6, které má uzávěrku. Což je super, že vlastně my včil můžeme si dávat uzávěrku na 6x6, což bude úplně tutti frutti. Tady ty gumy lepší, no ty by se zešly, ale za ta nemáme. Nevadí, všecko bude. Každopádně to už si všecko ukážeme v dalším let's play. S tím, že já osobně bych išel odhalovat mapu s tým Chevym. Rozmýšľam nad tým, že asi najskôr si odhalíme celú mapu a potom sa budem púšťať do nejakých zakázek, pretože najskôr bude dobré, keď si tú mapu ukážeme, co tady všetko je, co sa tady nachádza, kde sa to nachádza a tak ďalej. A potom môžeme robiť nejaké zakázky. Což znamená, že ho presunú do garáže. Což znamená, že do dalšího dílu si bereme Chevyho. No a s tým půjdeme vlastne s tým půjdeme pracovať. GMCčko si pravdepodobne prodáme, pretože to nám je zbytečné. Aspoň budeme mať více peniaz na vlastně na našetrení na lepší trak. Takže proto si Chevyho GMCčko prodáme, lebo GMCčko ani nevyužijeme, nakoľko má len 4x4 a pochybujem, že tady na GMCčko bude nějaký upgrade. Takže jako very nice. Tady by som si osobně koupil terénny valník. Protože rozmýšľal jsem aj nad tým, že by sme mohli, a vy môžete aj v komentároch o tom rozhodnúť, či budeme prepravovať náklady takto vlastne s vozíkem za auto, alebo či budeme furt používať nákladiak. Ja osobne bych si ten nákladiak nechal len na návěse, že ako na prepravu návěsu a
toto konkrétne, toto Chevyho s vozíkem bych používal na odhalování mapy a na prevoz nákladů, takých malých. Prostě náklad, jak používat len fakt v případě nouze. A rozmýšlím, že asi některé vleky aj poprodávám. Protože všiml jsem si, že tu jsou nějaké vleky. Tak asi bude dobré to spravit tak, že něco si o ta, něco, to co je na vlekoch, tak to vlastně použijeme a potom to vyhodíme. Teda prodáme ty vleky, pardon, ne vyhodíme, ale prodáme. No a aby nám to trošku lepšie vypadalo, ten Chevy, ak si kúpime pekne predný pevnosťák. Ať to trošku vypadá. A rávky typu HS2. Ne HS1, ale HS2. Tady máme ešte nejaké rôzne trubkové stúpadlo, to ne. To nebudeme kupovať z jedného dôvodu. To je další vec, která nám môže, co môže sa nám zničiť. Takže ako 0 bodů nebereme. Tyto gumy sú na bahno slabé, ale verím tomu, že my si kúpime lepší. Lebo toto je výkon kol vynikajúci na ceste, v terénu průměrný, bahno slabý. A to sú všetky tyto 3 gumy. Už až budeme mať... Počka, tady sú lepší gumy, ale to sú 31 iba. By sme zatiaľ zabrali týto, bahno dobrý, týto sú na ceste dobré, týto sú dobré do bahna a týto sú v terénu dobré. A bahno prúmier. Otázka zní, co je lepší, či terén alebo bahno. Nevadí. To sa rozhodneme potom. Každopádne, jestli sa vám prvý diel ze SNURUNNERu ľúbil, hoďte tam like. Kto ešte nemáte hru SNURUNNER a hledáte, kde by vám najlepší vyhovoval e-shop, linky máte v popise na e-shopy. S tým, že... jak bych to povedal... Ďakujem Playmenu za možnosť robiť recenziu na túto hru. To je veľký shoutout to Playmen. No a co víc dodať, tešte sa na ďalší díl z SNURUNNERa a tešte sa na ďalší díl z Farming Simulátoru. Detková farma v ČUP bude bokem, pretože priorita je v ČUP pro mňa SNURUNNER. To je priorita, to musím v ČUP na ten makať. Môže sa stať, že aj farmingy budú v ČUP trošku obmedzené a bude více vychádzať SNURUNNER než farmingy, pretože máme robotu na nejakou okolo domu a večer mám vyhradený čas pro SNURUNNERa, takže tým pádem dá sa povedať, že aj farmingy môžu byť trošku také obmedzené, ale verím tomu, že SNURUNNER vás bude u mňa baviť. Doste nový a nemáte odbier, hoďte tam odbier. Kliknite si na zvoneček, na vám chodia upozornenia. Kto ma nesledujete na Instagram, Instagram v popise. Kto nesledujete pani Záhorákovú na YouTube alebo na Instagram, je link v popise. No a co bys dodať? Každopádne offroadu zdar a miete sa za vráci. Čau, čau.